Hnub no peb rov qab tuaj thaij nees puag tim kev mus hav khib nyiab ho peb txhua leej. Ob, plaub, Aib Vam koj npe ua cas Aib Vam? Aib Vam koj cov npe ua cas? Tuaj ib tug phaj ej ib tug nees ej ntxiv. Twb thau cia. Nws tuaj ua tus lawv muab kuv pauv dej no nws los. Koj kev qaum kev muaj quav quav qab qig lawm. Thaij ib tshav saum roob muab tus nees ej tua kev tua ob nyuag laib ua ntej tod, ces tus nees ej ua ntej ob nyuag tod lawv qab los muab tua. Ho tshuav peb plaub leeg no, tshuav lawv peb leeg no, tshuav kuv ib leeg tuav koob aub lub xov tooj nkaus. Maj mam nyas nyas li neb los. Maj mam nyas nyas xauj xauj los. Tab sis thaum twg kuv hu neb mam los. Ua li ntawd mam muab koj lub tsom, kuv lub tsom saud. Los. Lawv niag nplaig txaus txaus ntshai. Los kom ploj koob kiag. Ub, rau rawv koj xwb khwv kawg. Ib pliag cov muaj qhov sib ntshai, twb yuav mus tua neeg los tseem sib ntshai xyov. Twb yuav mus tua neeg los tseem sib ntshai ces tsis pab hais li lawm. Twb yuav tua neeg tseem sib ntshai. Ua li cas zoo li muaj ntsis xob plaub hau ne. Ob mws koob mas tsis yooj yim li os, nce ntoo siab tshaj plaws li os. Nce peb tom neeg thiaj li cev leb koob mus nto saud. Khwv npaum no lawm ua mws koob os. Aib os, Aib nce ntoo siab siab os. Ua mws koob es nyuaj npaum no na. Nej tsis pab mus saib ces tsis khuv qhov nce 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 ntoo. Lawv sib caum qhov no los mus na, lawv maj mam sib caum los no los mus na, ces koj tsom caum lawv no los mus. Tsis pom kuv. Koj tab tom los ho. Kuv nce nkauj no. Peb qw dab neeg ej nkuj hlo ntawm no. Txhob no tsa rawv qw npaj tau ntau xwb. Koj nyob li koj, koj npaj li koj. Ntsej muag, koj yog leej twg? No ces koj tig loo na. Ces thaum nws tib ntaus ces koj tib feem li hais ntawd na. Koj zoo saib zoo tsam raug tiag. Koj sim tig los no. Tib qw txog los tiag. Ua li koj kiag. Mas ntev zog ntshai raug. Ib ob, ib ob peb. Tsis muaj, koj yog leej twg no? Tsuj pom luag tsis ntshai pom chaw. Koj txiav qhov ntaus koj ces ua tsaus ntais ces pom nws pw hauv xwb mas. Koj teg pom ho, koj teg pw nthi hauv. Qhov tsa rab qws ntaus ces txiav qhov tsaus zog ces pw nthi hauv xwb mog. Kab cais zoo zoo koj txhob ntshai. Ua nam. Ib, ob, peb. Tsis muaj, koj yog leej twg no? Ib ob peb no, tus no na. Kuv thaij kiag ntawm lub hauv pliaj na. Ntshai los yog lawv yuav. Ntshai lawv yuav. Tij no nrauj. Tsis yoog tsis laib lauj. Ib ob peb. Nrauj tsis cas li os. Ces kuv xav kom pom li qhov teg ntawm lub hauv pliaj kiag. Ntau ncaj no kom ua nws qw los ntho yam mos. Nws twb ua li no rau pem lawm ces tau sab no lawm, tau sab no li pem hmo lawm kom. Plaub hau xwb os. Ib ob peb. Pov pas dlej ces peb tus niam no los khaws tau. Yog ntxhi mas ntsoov los tsis muaj neeg cuam tiag. Ntawd. Looj taub hau ntej los looj. Muab kiag lub kawm tshem kiag tso mas. Neb muab tsa kiag lawm ces muab kiag lub kawm tshem ntawd ces. Muab kiag lub kawm tshem pov neb xwb los mas ua li yog npej tias neb tus Ua li neb xwb tsis nyuaj li os. Muab kawm tshem kiag pov pem neb ces muab nthab looj kiag. Pov kiag pov tseg cib tsoom pov ko. Kuv cas tawm tawm hws thiab lawm. Koj ntshai os. Ntshai ntshai no. Koj muab tus pas koj pom, tus pas koj pom rau tseg na. Txhob pom no, txav deb rau. Pom rau tseg ces koj, tsuag pawg ko, tsam muaj neeg los pom. Tib xam neeg ces neb ua kiag li qhov kuv hais ntawd. Twb ua nyuag qwv rau hauv. Ces pom rau tseg xwb. Ib, ob, peb. Tsuag pawg ko, tsam muaj neeg pom. Koj tso plhuav tes, koj tso koj sab tes sab loj koj tawm. Ntau kom khov rau mas neeb. Ob lwm koj mas tseem poob niam, ua li tsham peb thaij koj caum li kev kev rau koj mas poob niam ces. Tej nws pw pw hauv rau. Nab tua kuv tes, hlua khi kuv tag. Ib, ob, peb. Tseem ua pa. Ua li tsis dag os. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb, tseem ua ib los pa loj loj tas. Ib, ob, peb, tseem rau tas mas li. Ib, ob, peb. Koj ntsia, koj ntsia ib yam ntawd. Ib ob peb. No na. Ib ob peb. Neb txhob rub los no, neb cia li muab lub hnab rub na. Tus nqa to kiag mog. Neb qhov no neb tseem looj xwb. Neb tseem looj looj tas ces ib leeg nqa tog xwb mas ua khau hle tas los. Hauv no mas nws rub los no, neb rub ntawm koj pem xwb es neb rub los thiaj yooj yim na. Neb ces leeg nqa ib tog. Ib yog tsis sawv. Neb muab hnab nqa, neb nqa, neb mam tsis nqa, tiag tiag tej pab ib peb kom neb nqa kiag tawm na. Neb koj tog sawv kuv tog tsis sawv. Es lub nej ua neem ne. Kuv pib xav tiag tiag. Ua yog tiag mas ntshai. Ua neem los yeej yog tiag tiag yog. Tiag tiag. Ib ob peb. Ua cas tsam muab coj tso pov. Txiav tsuag tsuag ib co tej tauv nroj loj no. Tsis muaj pob zeb ho. Tsis hais nej ces kom tso no xwb. Kom tso no es tseem los thaij ib qho neb yeej ntsia pom dej hauv no mas pov ne. Ua ob peb tsham, pom ib lwm tag los, pom ib tsham tag los ces rov qab khaws mus saud rov qab pov dua thiab. Neb suav neb, kuv twb tso xias neb. Ib no ces ob, pem no ces peb no. Ib, ob, peb. Koj mam rub na. Tsis yooj yim kiag li na. Tus txij peb ua lawm ib daim movie rau nej saib mas. Hlis los yog cav ntoo. Yog nej tsis caum peb mas peb yuav tsis xav ua. Tuaj caum pob zeb nyob tim os, tshav pob tuaj caum tim, tuaj caum tim tshav pob. Ho peb nyob ntawm Phoo Xab Ab Taib ces xav tuaj caum tuaj caum ntawd tau na. Es pluag kuv tseem nyob lub hnab ntag. Tsis pom ces. Tus no ces yog tus niam tais uas los khaws lawm kuv ntawv dej no es coj kuv mus tu thiab coj kuv mus nrog nws nyob. Tsis tig tos. Ua tsham os, peb tus niam tais los khaws tau peb tus nees ej, ces tab tom yuav muab coj pw tim no. Ho niam tais sawv cov vos ntawm ntug dej na. Tsham no lawv saib tas ces lawv kawg quaj li os. Cas koj tau nplaim dej no li ploov thiab. Pw pw ua nyob hoom puag saud. Txhob ua pab, ua pab thaij tas mas ua pab. Tim dhau. Pheej niam tais tau ib caw. Pom tab sis kuv tseem ua na, ces koj tsa, koj pom li, koj ua li poob siab nthav na. Koj twb sawv tsis tau ne. Kuv nyuam qab ntsia neb os.